Abu Bakar, baginda Nabi SAW membeli untanya Sayyidina Abu Bakar dengan harga yang tertentu. Maka ketika sudah memasuki kota Madinah, para penduduk Madinah itu saling merebut tali kekang rambutnya baginda Nabi SAW. Karena kenapa? Karena penduduk Madinah, Ahlul Madinah waktu itu mereka mengharap baginda Nabi SAW itu menginap di rumah mereka masing-masing. Maka beliau saling merebut tali kekang Rasulullah SAW karena saling mengharap. Maka begitu baginda Nabi SAW melihat para sahabat bersabda, biarkanlah unta ini berjalan, biarkanlah unta ini berjalan sebab unta ini sudah dituntun oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana unta ini berhenti, maka disitulah baginda Nabi SAW akan tinggal. Maka begitu beliau mengelilingi kota Madinah, di sini ada dua pendapat. Pendapat pertama bahwasanya beliau pertama kali singgah di sebuah lahan. Lahan tersebut adalah lahan tempat pengeringan kurma yang banyak pohon-pohon kurmanya dan terdapat juga bekas-bekas terdapat juga makom atau kuburan-kuburan kaum kafir. Nah, maka ketika itu unta baginda Nabi SAW singgah berhenti di rumahnya Abu Ayyub Al-Ansari, menunjukkan bahwasanya baginda Nabi SAW akan tinggal di tempatnya Abu Ayyub Al-Ansari. Jadi rumahnya Abu Ayyub Al-Ansari itu ada 2 tingkat. Nah, di sini menunjukkan bahwasanya membuat bangunan tinggi itu juga boleh, sebagaimana Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari. Dan di sini pun baginda Nabi SAW menginap kurang lebih 6 sampai 7 bulan. Begitu baginda Nabi SAW tiba di Mekah, di Madinah, beliau menginap di rumahnya Abu Ayyub Al-Ansari kurang lebih 6 sampai 7 bulan. Nah, bersamaan ketika itu pembangunan Masjid Nabawi. Jadi ketika beliau tinggal di sini, rumah beliau dibangun dan Masjid Nabawi pun juga dibangun. Bisa melewati pintu ini sehingga dikatakan Babu Utsman. Begitu juga pintu ini juga biasa dikatakan Babu Jibril. Karena kenapa? Malaikat Jibril pintu ini. Makanya dikatakan Babu Siddiq. Dan di sini ada Babu Ali. Kenapa dikatakan Babu Ali? Sebab pintu inilah yang paling dekat dengan rumahnya Sayyidina Ali, sehingga beliau senantiasa melewati pintu ini. Makanya dikatakan Babu Ali. Rumahnya Sayyidina Ali sebelah sini bersama dengan istrinya Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha. Adapun rumahnya baginda Nabi SAW di sebelah sini. Rumahnya baginda Nabi SAW bersama dengan istrinya Sayyidatina Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Yang mana di sekitar rumah baginda Nabi SAW juga dikelilingi oleh rumah istri-istri beliau yang lain seperti Sayyidah Ummu Salamah, Sayyidah Saudah dan Sayyidah Hafsah radhiyallahu anha. Sayyidah Hafsah radhiyallahu anha ini adalah putrinya. Bingungan beliau di jasad beliau mau dimakamkan di mana. Ada yang mengatakan bahwasanya jasad beliau dikuburkan di pemakaman Baqi. Ada juga yang mengatakan beliau dimakamkan di dekat mihrabnya di dalam Masjid Nabawi. Dan ketika itu para sahabat kebingungan, datang Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq mengatakan bahwasanya beliau pernah itu menjadi tempat makamnya baginda Nabi SAW. Adapun tempat tidurnya digeser oleh Sayyidatina Aisyah, dan Sayyidatina Aisyah itu mengamparkan tikar di samping makamnya baginda Nabi SAW, kemudian tidur di samping makamnya baginda Nabi SAW. Ketika baginda Nabi SAW wafat, digantikan oleh Sayyidina Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Beliau menjabat kurang lebih 2 tahun. 2 tahun lebih beliau menjabat hingga beliau wafat di tahun 13 Hijriah, digantikan kemudian beliau dimakamkan namanya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dan kita lihat di sini ketika beliau telah dimakamkan, Sayyidatina Aisyah membuat satir seperti ini. Karena kenapa? Karena di dalam kamar beliau terdapat, kita sudah lihat tadi miniaturnya. Di sini ada gambaran kamarnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana di sini ada tempat tidurnya baginda Nabi. Nah, tempat tidurnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidur di atas dipan, kadang juga tidur di tikar. Nah, ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidur di atas dipan, Sayyidatina Aisyah tidur di tikar. Kalau baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidur di tikar, Sayyidatina Aisyah tidur di atas dipan. Nah, di sana ada pintu menuju ke mihrabnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pintu penghubung antara Masjid Nabawi dan kamarnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dilengkapi dengan tongkat. Nah, ini adalah tongkatnya Al-Sajah yang kita lihat tadi di gedung 1. Kemudian di sini ada tikar. Tikar di sini adalah tempat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam salat ba'diyah qabliyah sebelum mengimami salat berjamaah. Dan di sana ada tempat hiasnya, tempat perhiasannya, tempat menghiasnya Sayyidatina Aisyah.
dan di sini juga ada tempat gandum. Jadi baginda Nabi SAW ketika ingin makan, beliau tidak langsung makan, tetapi terlebih dahulu menggiling gandum sebelumnya. Terlebih dahulu di sini ada wadahnya, ya, wadah gandum yang belum digiling dan wadah gandum yang sudah digiling. Adapun di sini adalah tempat makannya baginda Nabi, dan di sini karpet tikar tempat bercanda guraunya baginda Nabi SAW bersama dengan keluarganya. Adapun atapnya itu terbuat dari pelapa kurma. Allah. Yang mana ketika baginda Nabi SAW mengangkat tangannya itu langsung didapat. Jadi maksudnya pendek ya. Adapun kamarnya yang lebih sederhana. Di sini ada juga alat alat pemburunya baginda Nabi SAW, alat perangnya baginda Nabi SAW. Inilah duplikat telapak kaki Rasulullah alaihi wasallam. Ini tasnya, masya Allah. Tongkat baginda Rasulullah SAW, cambuknya, terompahnya baginda Rasulullah terbuat dari kulit. Samurai baginda Rasulullah SAW. Ini duplikatnya hadirin. Ini juga duplikatnya nih. Panahnya Rasulullah SAW ini ada bolongnya hadirin. Ketika panah ini meluncur berbunyi nih hadirin. Ini ada bolongannya. Ini duplikatnya. Tadi yang aslinya di dalam nggak boleh dilihat, nggak boleh dipoto. Subhanallah, ini baju besinya. Masya Allah. Udah beratnya. Ini duplikatnya hadirin. Yang aslinya nggak boleh di foto-foto. Masjidil Aqsa. Ini duplikatnya. Kiblatnya. Ya,